Khiếp chết này khiếp mình chạm bài tên này dây ông bì rương rao à vây đại kê mình đang đây ní chì rương rao đại bộ ông bì chìa bọt đang đang oh. Hai mình mến krom lục xóa khê mình đang krom lục tiệp banh mình đang krom nè xoay mạng xong on mình đang đây xót tệ đăng thả ông nay để miễn ất thị bộ đang vi sai xe tì kê tên đây chắc căm khả năng krop khăn nà rõt nâng ai kê chôn đang vi sai chụp bạp đang vi sai con tuộp đang vi sai bù lì đang vi sai krup krom mà hà chôn cứ thấp nè khả năng đáp đáy krom kru xa hôn đừng o hai vi sai thằng o nắng chi vi sai đề miễn ất thị bộ bổng phốt nè khả năng tây khả năng chiến bà krom kru xa hôn krup krom thờ hai xua thả thang ai krao ý nơi bê đa ông nay thì lẽ đau hôn mà này ta hôn mà này tục krom lục xo kê y tế tục krom lục tiệm bán tế tục krom nè srei mai xong on tế mân tục tế bì pru ở vấy bì pru nè đàn ai đuôn ẩm nay rồi bác luôn bán chi á thì phiếp mần mến cả nạp bạc chàng tế nè đàn ai đuôn ẩm nay krom kru xa hôn bán cứ tay khăn cả nạp bạc chi chôn gặp bởi chết đàn miên ơ thì bồn lần hai chẳng hai việt đào tế về lìa đai lô hôn mà nay chi cho rước đây mà đó nở bê ní hôn sai nó rùm lông đá mà rùm lông xo kênh rùm lông tiệm banh rùm lông mang xong on rùm lông sai chống đó hôn mà nay cứ chi rước đất cổ chào mà lo hỏi vì ăn miên ở vậy trâu chung nào tiệt tì pro sân ba krom lông xo kênh krom lông tiệm banh krom nẹ sai mang xong on nào tại bản đáy ai ảm nay đẹp tê bị hôn sai thì hôn mà nay nắng ban rồi lún cần đập đây hôn mà nay mà rồi thì rồi chắc mơ tờ về nó đang hại លោកមុំអសនីក្នុងកិច្ចសម្ភាសកាលពីថ្ងៃច័ន្ទដើមសប្តាហ៍កន្លងទៅនេះសំទោសកាលពីអាទិត្យមុនមិនចឹងទេកាលពីអាទិត្យមុនលោកធ្លាប់លើកឡើងខ្លះៗដែរអំពីការបែងចែកកម្លាំងគ្រប់គ្រងរវាងកងទ័ពលោកហ៊ុនសែននិងភាគីលោកសុកហេងដើម្បីការពារអំណាចរៀងៗខ្លួនតើចំណុចនេះលោកអាចរៀបរាប់បានទេថាពួកគេចែកស្ថាប័នជាតិសម្រាប់គ្រប់គ្រងកងកម្លាំងប្រដាប់អាវុធនិងរៀបចំយ៉ាងដូចម្តេចដើម្បីឲ្យកម្លាំងទាំងអស់នោះអាចធានាបាននូវអំណាចរបស់ពួកគេរៀងៗខ្លួនហ្នឹងបាទលោកមុំអាសនេះរាល់ថ្ងៃដូចខ្ញុំធ្លាប់បានសន្យាថាខ្ញុំនឹងបកស្រាយរឿងនេះរឿងទី1ពាក់ព័ន្ធនឹងអគ្គមេបញ្ជាការឆ្នាំ2018គេត្រូវតែងតាំងលោកសៅសុខាជាអគ្គមេបញ្ជាការហើយតែអមមានលោកហ៊ុនពិសេសទេលោកហ៊ុនសែនត្រូវតែទៅមេប្រអមទូទាំងប្រទេសទេក៏ប៉ុន្តែដោយចំនួននោះគឺលោករតស្រៀងដែរគាត់មេប្រអមក្រុងនោះគាត់ចង់បានគាត់ស្និទ្ធស្នាលជាមួយលោកជំទាវលោកស្រីបុរនីនោះគាត់ទៅសុំបុរនីឲ្យទៅសុំលោកហ៊ុនសែនប៉ុន្តែពេលទៅលោកហ៊ុនសែនបានគោះសង្ស៊ីសនិយាយគ្នាជាមួយលោកសុខខេងជាមួយទីក្នុងអចិន្ត្រៃយ៍ធំធំនោះគឺបានដាក់ឯកភាពអស់ហើយគឺលោកសៅសុខាមកធ្វើមេអគ្គបញ្ជាការហើយលោកបងមិសែនឡើងធ្វើជាមេប្រចាំប្រទេសប៉ុន្តែដល់ដល់ពេលកន្លះមកពឹបខាងលោកសុខេអប្រមវិញក៏ក្តីងលោកអញ្ចឹងគេឲ្យតម្លៃកម្លាំងលោកសុខេសាមមួយគឺគេទីងលោកសុខលោកអប្រមលោកដោយសារលោកហ៊ុនសែនខឹងសាយសុខាមិនឆ្លងគាត់រឿងឲ្យគាត់សៀងសុំបុរនីរឿងឡើងធ្វើប្រធានពេមេប្រចាំប្រទេសណាតមកក៏ចូលលោកបងមិសែននឹងឲ្យមកធ្វើជាអគ្គមេបញ្ជាការឡើងលើលោកសាយសុខាហើយលោកសៅសុខាអគ្គរងហើយនឹងមេប្រាំតដែរហើយលោកពូមីសែននៅជាអគ្គមេការហើយតែមានហ៊ុនម៉ាណែតជាមេចង្កតតជើងគោកហើយរាល់ថ្ងៃលោកពូមីសែនគាត់ឃើញគាត់គេបដាច់ពីអគ្គមេការគឺក្រកងតបកងពលតូចកងពលធំទាំងអស់នៅក្រោមអគ្គមេការទៀតទេគឺទៅនៅក្រោមកងតបជើងគោករបស់លោកហ៊ុនម៉ាណែតហើយដល់លោកហ៊ុនម៉ាណែតរាល់ថ្ងៃនេះគេត្រៀមខ្លួនទៅនិយាយរំដីក៏គេដាក់មួយទៀតមកឲ្យចំនួនគឺលោកហ៊ុនម៉ាណែតដែលជាប្អូនប្រុសមកកាន់មេជារងជើងគោកអីលោកម៉ៃសុផាន់គ្រាន់តែជាចំនួនស្ដីទីទេគ្រាន់តែគេឲ្យជាសម្ដែងនេះប៉ុន្តែកិច្ចការធំធំម្លឹងគឺលោកហ៊ុនម៉ាណែតជាអ្នកគ្រប់គ្រងនៅក្របដបពិភពហើយចំពោះវិស័យប៉ូលីសគឺគេដាក់ឌីវីជាឲ្យមកគ្រប់គ្រងប៉ុន្តែដោយសារនៅក្រសួងមហាផ្ទៃសម្ដេចក្រៅហៅសុខគេក៏ក្រាបណែនគាត់មិនអាចឲ្យលោកឌីវីជាធ្វើអីសាច់ចិត្តបានទេហើយរឿងមួយទៀតខ្ញុំសូមបញ្ជាក់នៅឆ្នាំ2014ដល់ពេលដែលចាប់ឥណ្ឌំស្ដីឯកឈឿនយ៉ាងថលមេវិជាការអង្គរៈផងសម្ដេចជាស៊ីមពេលនោះសម្ដេចជាស៊ីមនៅមានជីវិតហើយចោតលោកថាជាអ្នកជួយដោះអាវុធជួយអ្នកគ្រប់គ្រងអាវុធខុសច្បាប់អីណាសួរថាខ្ញុំសួរទៅមើលថាគាត់ជាអដំស្នេហ៍ឯងមេបញ្ជាការក៏អង្គរៈគឺគេក៏មិនមានអាវុធហើយចូលចាប់បញ្ចោគ្នារឿងអាវុធណាទី1ទៅមកចាប់គ្នាដាក់គោកហើយដើម្បីនឹងដើម្បីបដិសាបអំណាចផុសសម្ដេចកាលាហោមកុំឲ្យមានកងទ័ពផ្ទាល់ខ្លួននៅនឹងដៃរហូតដាក់កូនប្រុសលោកយើងឆៃលីនោះដែលឈ្មោះយើងលៀងនៅជាកោសាលោកជាប្រាទៅជាជំនឿអង្គរៈផុសសម្ដេចជាស៊ីមទៅពេលនោះបាទបាទដូច្នេះបាទ
លោកមុំអាសនីសម្រាប់នៅក្នុងខាងក្រសួងមហាផ្ទៃវិញតើលោកគិតថាភិក្ខុលោកនេតសវឿននិងលោកសកខេងរួមទាំងភិក្ខុរបស់លោកឌីវិជាហ្នឹងថាតើភិក្ខុទាំងពីរនេះមានភាពប្រក្រតីមិនប្រក្រតីនៅក្នុងតំណែងតំណងការងារជាមួយគ្នានឹងបែបណាដែរទៅបាទភិក្ខុវាមិនប្រក្រតីទេរវាងខាងនៅក្រសួងមហាផ្ទៃនោះដោយសារលោកនេតសវឿនគាត់ឥឡូវហ្នឹងគាត់ភិក្ខុគាត់ស្ដាប់ក្រសួងសាហោមជាច្រើនចាំមើលបានលោកហ៊ុនសែនដាក់ឌីវិជាឲ្យមកអេបលោកនេតសវឿនដើម្បីឲ្យជួយទប់កុំឲ្យលោកនេតសវឿននេះឲ្យលោកឌីវិជាក៏កាន់សង្កត់សុខផ្ទៃក្នុងចឹងកាយមកពាក់ព័ន្ធនឹងបាត់រំពើផ្ទៃក្នុងទាំងអស់ហ្នឹងគឺលោកឌីវិជាអ្នកកាន់ក៏មិនដែលសម្លេចក្លាហោក៏គាត់យកប្អូនគាត់មួយទៀតមកដាក់ជាកាក់រងហើយនឹងជាស្នងការកបារីទ្រីភ្នំពេញដើម្បីទប់កម្លាំងនឹងពោះបញ្ហាគឺធ្វើនៅបេះដូងប្រទេសទេហើយនៅក្នុងរីទ្រីភ្នំពេញទេចឹងលើប្អូនគាត់គាត់កម្លាំងគាត់ក្រាក់មមដែរគឺនៅរីទ្រីភ្នំពេញគឺមានប្អូនប្រុសគាត់មួយជាស្នងការហើយតែកំពុងតែពង្រីកនឹងថែមសមត្ថភាពរបស់ក្រសួងការប៉ូលីសដល់ប៉ូលីសរាជធានីភ្នំពេញដើម្បីទប់ទល់នឹងរឿងនឹងជាមួយគ្នាតែនឹងពាក់ព័ន្ធនឹងករណីដែលត្រូវបន្តវេនជាយុវរៃបន្តវេនហ្នឹងគឺពីមុនគឺគេនិយាយថាឲ្យលោកហ៊ុនម៉ាណែតជានាយករដ្ឋមន្ត្រីតមកលោកសសខាជារដ្ឋមន្ត្រីក្រសួងមហាផ្ទៃហើយលោកសៃសំអាលអបញ្ញរដ្ឋមន្ត្រីរដ្ឋមន្ត្រីផ្សេងអស់ទៅប៉ុន្តែនៅពេលដែលលោកទីនេះគឺជាការបោករបស់លោកហ៊ុនសែនលោកហ៊ុនសែនដើម្បីលោកហ៊ុនម៉ាណែតឡើងកាន់ពេលណាទៅពេលលោកហ៊ុនម៉ាណែតឡើងកាន់តំណែងជានាយករដ្ឋមន្ត្រីហើយគាត់ក៏មិនបន្ទុកពួកកូនចៅអសរជនទាំងអស់ហ្នឹងដែរដូចជាកូនលោកស្រីម៉ែសប្អូនឡើងរដ្ឋមន្ត្រីសាធារណការដឹកជញ្ជូនសុនចន្ទុលហ្នឹងក៏គាត់បន្ទុកដែរគាត់នឹងទេទៅទៀតហើយដូចជាកូនសុខាលោកសៅសុខាហ្នឹងត្រូវកូនប្រសាធ្វើឲ្យឡើងធ្វើជាមួយលោកសៅសុខាក៏គេទៅមិនឲ្យដែរគេឲ្យទៅរត់ស្រៀងមួយដែរអញ្ចឹងហើយបានករណីពីប្រមាណខែប្រមាណតែមុននេះតែមានករណីថាប្រជាសាស្ត្រការពតទេលោកសាស្ត្រការមិនធ្វើដោយសារលោកសាស្ត្រការដឹងព្រឹងផ្ទៃក្នុងនឹងហើយបានគាត់មិនធ្វើដោយសារតែលោកហ៊ុនម៉ាណែតមានបំណងចង់យកបាក់ពួកក្រុមខ្លួនមកចូលក្នុងគណៈបកប្រជាជនមកកាន់អំណាចក្នុងគណៈបកហើយដល់មិនអោយកូនឯកសារជនរបស់ទេទៀតចូលរួមជាមួយហើយនឹងកំចាត់ចំចាយពួកគេរាល់ថ្ងៃពួកគាត់ចង់និយាយណាក៏តែនិយាយការរសារនៅក្នុងគណៈឯគេមិនអាចចាក់ចេញមកដើម្បីបកស្រាយហើយថ្ងៃណាមួយមានពួកគាត់បានចាក់ចេញមកក្រៅប្រទេសដើម្បីបកស្រាយប្រហែលជារឿងកណ្ដាប់ធុគណិតបាទប៉ុន្តែលោកមុំអាសនីលោកដឹងស្រាប់ហើយថាលោកសៅសុខាលោកធ្លាប់មានប្រវត្តិតស៊ូខ្លាំងណាស់ជាមួយនឹងលោកហ៊ុនសែនហើយលោកសៅសុខាអ្នកណាក៏ដឹងដែរថាជាមនុស្សចំណិតឬក៏ជាដៃស្ដាំពេញទីរបស់លោកហ៊ុនសែនថែមទៀតដូច្នេះការប្រើបញ្ជារបស់លោកហ៊ុនសែនឲ្យធ្វើនេះធ្វើនោះហ្នឹងបើសិនជាលោកសៅសុខាបដិសេធវាកាន់តែមានភាពប្រទាំងប្រទឹះគ្នារវាងលោកហ៊ុនសែននិងលោកសៅសុខាហើយខ្ញុំគិតថាលោកសៅសុខាដូចមិនហ៊ានតតាំងជាមួយនឹងលោកហ៊ុនសែនទេមិនចឹងទេលោកមុំបាទមិនហ៊ានតតាំងក៏ប៉ុន្តែក៏មិនក៏បានអនុវត្តហើយក៏ត្រីកាទៅដើម្បីសម្របសម្រួលសភាពការសំឲ្យធ្លាក់ដល់សភាពការដណ្ដប់ណាមួយអានោះក៏កែពីនឹងទៅវិញព្រោះត្រីកាទៅខាងលោកហ៊ុនសែនភាសាមួយខ្លួនណែក៏ធ្វើទៅវាខុសវាមានបញ្ហាអាចផ្ទុះបញ្ហាអញ្ចឹងមិនអាចដំណើរការដើម្បីទៀមអាចពីនយោបាយរដ្ឋមន្ត្រីពីជំនប្រជាផ្នែកមួយនឹងទៅឲ្យទៅកូននឹងបានទេអញ្ចឹងតើសម្រាប់សម្រួលទាំងអស់គ្នាសិនឲ្យសភាការស្ងប់ស្ងាត់បានគេចាប់ដាក់ធ្វើបែបការមួយទៀតរឿងនេះគឺលោកហ៊ុនសែនគាត់ធ្វើលំបាកចាស់ប៉ុន្តែតាមពីមុនមកដើម្បីសម្រាប់សម្រួលដោយការគាត់ថាគាត់និយាយយ៉ាងថាឥឡូវពេលដែលក្លាប់ធានប៉ាក់គឺអត់ឈប់ធ្វើនយោបាយរដ្ឋមន្ត្រីដល់ដល់ពេលគាត់គ្រប់គ្រងសភាការបានគាត់កែវិញថាអត់ទេប្រធានប៉ាក់គាត់នៅតែនយោបាយរដ្ឋមន្ត្រីតែអញ្ចឹងបានសភាការដូចជាគឺគាត់លោកហ៊ុនសែនគាត់មើលកលតិសៈណាដែលអាចធ្វើបានគាត់ធ្វើបើធ្វើបានគាត់សម្របសម្រួលសិនព្រោះសារដែលលើកម្លាំងឥឡូវហ្នឹងគឺវាមានច្រើនផ្ទៃក្នុងគណៈបកផងទី2ចលនាប្រជាពលរដ្ឋដែលស្វែងរកលទ្ធិប្រជាធិបតេយ្យគណៈបកភ្លើងទៀនខ្ញុំមិនពាក់ព័ន្ធគណៈបកភ្លើងទេខ្ញុំសូមនិយាយគណៈបកភ្លើងទៀនដែលប្រជាពលរដ្ឋបោះចោលច្រើនរាប់លានអ្នកតែគាត់ថាគាត់សម្លាប់សង្គ្រោះជាតិឆ្នាំ2017ហើយតែឥឡូវស្រាប់តែ2022បើកឡើងវិញគណៈបកគេបានមេឃុំហើយស្លឹកឆ្នោតផតបសោនេះលោកគាត់គាត់ប្រើលោកពេជ្រទៅថតទៀតមួយឲ្យគេឲ្យចូលរបស់ឆ្នោតទៀតបាទលោកមុំអាសនីផ្ទៃក្នុងបកកណ្ដាលអំណាចធ្លាប់ទម្លាយថានៅពេលដែលលោកជាស៊ីមនៅមានជីវិតក្នុងឋានៈជាប្រធានគណៈបកប្រជាជនកម្ពុជាលោកហ៊ុនសែនបានសុំលោកជាស៊ីមធ្វើជានាយករដ្ឋមន្ត្រីតែមួយអាណត្តិទេប៉ុន្តែនៅពេលដែលចិត្តផុតអាណត្តិលោកហ៊ុនសែនបានដាក់កម្លាំងទៅពាត់ផ្ទះលោកជាស៊ីមដោយចោទថាជាថាផ្ទះរបស់គាត់នឹងមានលក្ខអាវុធហើយដែលជាល្បិចដើម្បីកាត់បន្ថយអំណាចរបស់លោកជាស៊ីមក្នុងបំណងដើម្បីឲ្យលោកហ៊ុនសែនខ្លួនឯងអាចកាត់បន្តកាន់កាប់អំណាចជានាយករដ្ឋមន្ត្រីតទៅទៀតតើលោកសុខខេងធ្លាប់ត្រូវបានលោកហ៊ុនសែនពាត់ផ្ទះដែរទេក្នុងចំនួនដណ្ដើមអំណាចគ្នានៅពេលនេះព្រ
Rút tha tam rịa sẽ cầm một phía bảo lục hôn sáng ở bên này quạt khám prang prai khẳng nà đầm bây bần to ẩm nát. Áo côn bảo lục bọc quạt cư lục hôn mà nát nâng bà, lục mông ăn sân này. Tôi dùng lọc lục, rạp lục hãy thả bị bảo mạng sạc đà môn quạt trong bình chìa cầm lãng phê ấm mà bọc tế hạ bọc này là hào. Có vấn đề lục sai thả còn đang bị hàng ca mông bút tại bọt cái này đây này dây bằng không sáng sư kia nữa. Cứ bật vô quạt cầm lãng phê ấm mà bọc bị bánh hát cho mỗi lục sau kênh quạt mình cầm lãng phê lý kỳ nông ca rong nông cụm láng phò kẹp chỉ ca mua chủng lúa tiết kiệm nông mọc ca phía vùng sọ khê này miền lục vùng bị sen là tỉ nông đài mà chẳng việc bánh hà nó đang thua ở lúa sai khá thưa tới chưa chỉ để sập rọc sập rù mua được viên lúa con sai nông lúa sọ khê cũng ở bánh hà của lúa sọ khê trái về lúa sai bên ta lúa dưng không bông tập trang ở lúa con mà nét là một tàu bên chân bởi dưng tụt và lấy vì ai ca phò lại những bài chơi bà bạn ông quân tràn lúc mộng ảnh sản lý sắp tháng ngày này lúc ách đăng tê thật ta bồn kháng nạc là nâng nông bạc bạc chân Campuchia đại miên phí hiếp đại miên phí hiếp sát rầm muốt được có tầm nẹ tầm nông sĩ chùm râu cho mùi lúc hôn sàn hỏi bồn kháng nạ đại miên tầm nẹ tầm nông sát rầm muốt sĩ chùm râu cho mùi lúc sọ lúc sọ khê nhìn bà bồn là sát sản lý cho mùi lúc hôn sàn rồi tháng ngày bởi nhiệm biển lúc hiên bạc nhưng mà lúc hiên bạc thế cái miền lúc hiên tạc bạc hoặc ngay miền buồn dân pi để tôi tay nó mày khỏi pi nó thì lục tiệm bán đâu lục xe mày thầm nó cứ chụp bố để sát cho bụi nó lục con sàn hỏi bố rồi lục con sàn chỉ nhẹ chui ở bàn làm thời điểm thiên bạ lục thiên bạ hỏi nó làm chỉ sầm lạnh gì sầm lạnh tiệt nữa hỏi chụp bố bố đã sau khi quạt nơi tại chụp mũi là chỉ sầm lạnh hay sầm lớn hỏi mà sai xuống quạt nơi cả đá chỉ là sầm rau sầm lúa của mọi miền cái chụp lúa khnì và bạn ông quân tràn lục mông ăn sấy bạn lúc mong ảnh dân ý, chương trình thời tiết ta bố đài là xã ca cho mỗi lúc sọ khênh á chìa mà nút rồi bỏ lúc con sáng chỗ ta bằng cọp đầm nành. Ôi miên, ôi ban đôi thà căn đầm nành thông đầm bây bắt đùa lúc sọ khênh đài tế bố lúc con sáng thơ lọp ở áng thà ôi ta miên mà nút chạp bì bàm nẹ lắng cứ miên mà nút rồi bỏ quạt nơi khăn ông nút chìa mần khán tê. Ta bánh hà nì, lúc mong ảnh dân ý bán đăng đài tế bà. Rồi những mặt đằng thái rồi bố gọt mình đã đặt cho cộng lãng thì cho chúng mới bởi này lúc sau khi gọt là đã gọt chết tại tài năng tại mình đã đại gọt mưu tục chất tại sao mày phải chúng mới gọt còn đã ở tự căn cả lại đã gọt xuống thì sẽ nạ tất cả gọt ở mấy tục tôi luôn cộng lãng đối chiếc cả này xong ca thì tình yêu nó bình có đạp ổn bỏ gọt cho mọi chiếc xong ca ở mấy mưu cộng lãng bỏ gọt gọt bà bạn lúc mộng ảnh sản lý khăn ông cầm lăng đại lục sọ khen cực rộng đất nôm đôi chìa cầm lăng bẩn lý trẻ đàm. Ta lúc ách đăng tê tha nô nạc khá chìa mà nụ rồi bỏ lúc con sàn. Đại quật đã chô thầy thúc tôn nâng ẩm náy rồi bỏ lúc sọ khen thầy thay múc. Hai bộ kê sọ thay ní căn đầm náy xâm khăn ở với khá đại tê bà, đại khăn ông chùa. Ừ, ngay lúc con sàn quật chùa sân ông ca đại quật trị tình yêu nông bình nâng hẹt cổng trang nâng hẹt cổng sử dụng phần tay bởi sao cầm lăng ở nâng về mình thông tin chứ cầm lăng nơi đi kịp nông bình đây là chị bè đông và tế thế bà bạn bạn muốn nê dương ở nơi dưới khi này chả ra lộ mông ảnh sản y ông Pika Pê Trên ẩm nái ở viên lộ sọ khê nâng lộ khôn sàn tại lâu dưỡng nghĩa từ mưa côn côn ở rô bọc bộ kê bình mà đó ở khăn ông nụ côn côn rô bọc lộ khôn sàn trai bàn riêng trong ở căn đầm này khá bụng khá bụng nà đôi chìa lục hôn mà này nâng chìa mê chìa ca con tòa chương cụ phong nâng chìa mê chìa ca rong con chất bộ camera phụ mân phong khăn ông nụ lục hôn sáng cả thọ bàn á áng thà lục hôn mà này căn cầm lăng tòa thông chương kia bằng ớt sập thay ní ta ca riêng chòm ai lục hôn mà này ở căn con cầm lăng bắt đá bảo vốt nâng ai cho chú mùa chìa bay kì chôn để dụ rõ mà trái căn ẩm náy phong bạp ní miên ca châm tòa đôi mà đây đại tế khăn ông chùa mà trái chọn khắp bộ nơi gần áp bạp chìa chôn hai thật táo miên ca xoan ở nhà rứt ca cầm riêng bạp nạ khá từ bố kê sốc chất ai lục hôn mà này cho chìa bay kì chôn để dụ rõ mà trái rõ bọc bạc căn ẩm náy mùi ní bà đục mông ăn sân ní đức chung văn chụp biết bị khẳng đạo chân cả này lục lúc hôm sáng bạn sẵn ra cho mỗi ấy sẽ chôn cho khu thuộc thông và bảo hạ nụ thuyền bạn ấy cứ quạt sẵn ra thả ở tù này tí về để cô quả làm cho rộng trái đạch là hông sao khế mình câu này mình thông sọ khá là từ chế rộng trái mà hạp tây tại sao chúng nó từ chế rộng trái cả nà rộng trái đường một hỏi nữa lúc chúng tìm mày thầm món từ chế cô bóng rộng trái xuống xa thiên hạ ca hỏi lúc tiệm bánh nó cô bóng tiết xe hà nó là tới chia rộng trái xuống cả vị trí năng lục sân trả có phần tái đại miền phai ca mới thiết kỷ lục hôn mà nay miền phai ca mới thiết đặc biệt là khu này mang dù rộng trái hói đại lục sau khi ổn lại hói
lúc sai chụp ông này lúc tiệm bánh ông lại hỏi nó cứ cứ phải cả một cái đua crom nâng của crom của câu nó tầm lặng mà thưa mày gì chứ ở miền nam này ở miền toàn có sản phẩm này được không có xuống tại luôn của crom hay cho cái đua crom nâng chơi cái đó crom như cái đặc như cái chỗ tại để sao lúc sau khi ở lớp còn đăng phát còn vô rồi còn tới nè về còn đừng xuống học tới còn vô câu pro còn sau được khả năng được tạm rồi mới còn tới chân của còn chưa được tạm tới lái của còn chưa được tạm tới việt nam của còn chưa được tạm anh nó khi cha bằng hai vì cha triệu ở câu triệu có tụt cầm lăng bỏ đại lộ bách tài đó thao tiêu bao lúc này để trong quay bấm bách cầm lăng pho cầm lăng đại bạch chăng được không nạp bạc luôn ấy đâu tại cầm nạp bạc luôn ấy đại bạch chăng luôn ấy thử cắt là chảo anh ấy chuyển tám cú cá hai cá bao lúc sai còn tay lớn cầm lăng nó thử thử cắt để sao được bảy cá lúc mua mà xin đi không cách sắm phía cá bị lực muốn lúc ăn tha miễn cả bắt đầu từ thân nạp bồn sạch cho tràn đôi chìa cả tay tăng chìa mềm chìa cả rong cắn tại tràn đầm bay chong krong chìa cầm lăng bọc luôn ta lúc ai rịp rộp bàn tê tha lúc hôn mặt nát bàn rịp chăm cầm lăng cá bì ẩm nái rộp bọc luôn đôi mặt đích không chú không tọa sập thay ní đầm bay cá bì ẩm nái nếp đẹp quát lăng thua chìa nửa rộm trầy ẩm bánh mấy ní lúc ở khó bàn dây phong đai tha lúc hôn mặt nát nâng nếp đẹp bàn tuôn nửa tì chìa nửa rộm trầy hơi penuh luôn hôn mà nét nâng bậc cao nơi cả nạ rọt mà trầy mũi đáy mình miên vọt tầm miên rồi bỏ lục xo sạc khá con pro rồi bỏ lục xo khế rồi có lục xài chung rồi có con nẹp xem xem tiết không cả chùa rùm tê cứ quát tay tăng nâng pra ekip rồi bỏ quát đáy gọt riêng chăm thầm mây ta chẳng nói nên miên cả bộ miên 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 cả lực lăng bạp nạ đáy tư lục mộng ảnh dân này chúng tôi nghĩ cái thứ nhất là cái cổ phong lục hôn mà nãy ban điệp chứng pru phá quật đấy nằm bây cho cầm lăng thể hiện đó do mà đạt đại quật điệp chọn tam mà nào ông gặp hiệp đó cứ mềm chỉ cá thì sẽ mình nước để phá quật được mà mềm chỉ cá du thiệt hết rồi rô phu phiệt đó cứ chỉ mình được phá quật đại luôn được sanh cả nè và làm bây tục tu lục bây đại quật miền phải cả mỗi có một tay lục so khế có quật quật mình như thế lục so khá quật đã cầm lăng sanh cả rô thật ó sanh cả khác có chỉ mình được phá lục so khá này បាទទៅនិយាយចឹងហើយចឹងវាកម្លាំងបលីនឹងពីវាខ្លាញ់ភាគីលោកហ៊ុនម៉ាណែតនឹងលោកសកខេនឹងថាតើកម្លាំងរបស់គាត់នឹងមានប្រសិទ្ធភាពមានដូចថាជំនាញចំណេះនឹងខ្លាំងខ្លាជាងគ្នាបែបណាដែរទេបាទលោកមុំអាសនីដូចនិយាយកម្លាំងវាមិនពួកនឹងសិរីយុវជនវ័យក្មេងហើយមិនទាន់មានបទពិសោធន៍ខ្លាំងនៅក្នុងសមរភូមិគាត់នៅបានកសលកាសាលាមិនតែមិនបានឆ្លងកាត់នេះ ហើយរដ្ឋថ្ងៃវាមានចាស់ចាស់ហើយតែរដ្ឋថ្ងៃនេះដែរលោកហ៊ុនសែនខ្លាំងនឹងខ្លាំងទៅហ៊ានចាស់ចាស់នឹងកបាចាស់ចាស់តែនៅទូនាទីនឹងតែគេមានអ្នកសំខាន់ឆ្នាក់ជាមួយគាត់អូតែគេឃើញមើលពីការភាពពុករលួយនិងបពុនិយមគ្រួសារនិយមរបស់គាត់នឹងការបំផ្លាញធម្មជាតិបាទធម្មជាតិរបស់ប្រជាជនចាស់នឹងហើយតែគេមានអីគេនិយាយដូចខ្ញុំនេះដែរហេតុនិយាយតែមិនធ្វើតាមនឹងតែធ្វើឲ្យខ្ញុំមានបញ្ហាបាទខ្ញុំហ
បាទយើងទីទៀតយើងនឹងឈានដល់ដំណាក់កាលនោះបាទនៅក្នុងសំណួរដែលពាក់ព័ន្ធទៅនឹងការចោទប្រកាន់នេះដែរបាទទោះបីជាយ៉ាងណាក៏ដោយលោកមុំអាសនីចំណែកលោកហ៊ុនម៉ាណីវិញបាទលោកហ៊ុនម៉ាណីគាត់កាន់កាប់ខាងកម្លាំងយុវជនតាមរយៈសហភាពសហព័ន្ធយុវជនកម្ពុជាសសយកសពថ្ងៃនេះដែលគេមើលឃើញថាជាកម្លាំងបំរើឲ្យបកប្រជាជនកម្ពុជាភាគីលោកហ៊ុនសែនតែម្ខាងមិនមែនជាកម្លាំងទូទៅរបស់គណៈបកប្រជាជនកម្ពុជាទេ ក៏ប៉ុន្តែ យើងឃើញនៅក្នុងសមាជិកសសយកនេះក៏មានពាក់អាវក៏មានលោកសសខាលោកកូនលោកទាបាញ់កូនលោកសៃឈុំអីហ្នឹងគឺថានាំគ្នាពាក់អាវសសយកសង្គ្រប់គ្នានៅក្នុងគណៈបកប្រជាជនទៅហើយតើចំណុចនេះមានការបែងចែកឬក៏មានភាពមិនប្រក្រតីបែបណាបាទនៅក្នុងសសយកនេះបាទលោកមុំអាសនី សូសូយកលើនេះវាបែងចែកហើយទី1សូសូកក៏ពីមុនមានអនុប្រធានតែ3ទេគឺម្នាក់ខ្ញុំមិនចាំឈ្មោះទេលោកស៊ូសារ៉ាអនុប្រធានសូសូកនោះមានមួយទៀតគឺលោកសសខានិងកូនលោកគុនគីមគុនកឹមរទ្ធីតែឥឡូវជាច្បាយខេតច្បាយខេតច្បាយខេតប្រធានបន្ទាប់មកបានមានលោកសៃសំអាលហើយទើបទាំងតែតាំងថ្មីមួយទៀតគឺពីរអ្នកទៀតគឺស្រីម្នាក់ខ្ញុំមកស្គាល់ឈ្មោះទេនិងម្នាក់ទៀតហ្នឹងគឺកូនលោកទៀបបាញ់ទៀបសៃហានហ្នឹង
đảm bảo thứ chân lục tiên so cho con phần tái lục ấy đăng thả so so cho con đi chứ lục so so khá đại cho con lục so sát lục so khay nó cứ mình miễn sức cho tức khai na đó thì cái bị khai bị tìm biết giấy bắt đầu bỏ nâng sự bởi vậy là khai loại cả này cái nó mình miễn sức thì ở lục lục sai sắp áo có được cái này cứ cắn cho bạn tại khai na cứ khai bị khai bộ bốn nâng khai nâng rịp nó bệnh nâng khai bởi xe đủ trong này tại nếu mình sẽ chọc cán khúc khai cứ lúc cơm được thì đại dịch cô nó phỏng vào lúc cơm kìm bạn hay xóa xóa dịch cô đi thư khơi những khơi những khô đi được khai bởi tìm mình chơi dần dưới mình dân khơi một cả bị ca bay bạc thẳng thẳng rồi chật bỏ khẩn bỏ mê tặng nón lúc đó cầu được khai bởi tìm mình chơi cô pro lúc cây cùng chả ăn mối hấp bán thức cán bởi thiên xóa xóa dịch cô khai bởi tìm mình chơi cô tập bởi công dụng của chân là bay áp vọt là bay sang tiếp hiệp nơi khai bởi tìm mình chơi phó quật này cả lại đấy có ở bán xuống sau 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 cho cỏ đấy hay có chuyện bay cái chun tận áng đi mong bỏ cái nạp vào cái chun được khai tìm chị đã là nó khơi nhưng khơi tay không ạ thọ đá cô mê khai thở đặc cảm nè con này đi cứ khang lục hôn mình đi làm kia ở cả kia ở được khang sai lục sai được khá mình bố cô ta lo khoa sai được khá cô bao con nạp mình cả và bắt lục lục mồm ăn sân đi ta lục ai bình dồn bàn tê thà so so cho có nó miền ca đầm nai ca nó là biết mất miền pro phía mình pro ở đây biết mất hay thật ta chấm nô chấm nai là bao so so cho có nó bán màu pin na hay đấy bán so so cho có nó chi diêm bùng rít ở tập bộ là bao luôn bản đai là bao luôn để tam xả la riêng so mấy sơ thạ đôi thà thạ vượt chia lại thạ này nó có thời tại từ châu chia xem mà chắc so so cho có nó đai tại chấm nãy nhỉ kỹ thuật đầm bay ở vây hơi ban lui không cá thôi cái cá nó đặc biệt mất hay ăn cá nó đầm nã cá nó chỉ ăn cá rồi có chỉ sầm cung rồi có chỉ ấy bạn luôn một anh xin đi sau sau giờ có chấp là mình cũng đã từ chừng năm thì còn đập buồn nó về để dụ chôn rồi bỏ rồi chia này chả cam chia dương thì không dương u không chu đầm bay mình cao lại phát đôi năm thì còn đập bay bao giờ gặp bạn sung cứ chuyện nữa một sáng to cả sau sau giờ có hãy còn ở thanh sọc thanh khai nâng thanh khung phá quản nó từ phòng phao thả nẹp ở dụ chôn dư trong bàn thử thông trong bàn làm lại trong bàn ấy cho sau sau cho co tới về thử sau cho co chụp chế sau sau cho ở tầm này lấy chất đáy của bảo hai sau cho co thân là sọc còn ao ấy thử à bà rộ sọc sau cho co thân là khai của thử ai à bà rộ khai thử sân lòng cà rông sân lòng cà khai thử à đi cà khăn à đi cà sọc tự nhận đấy và anh ấy chuyên dụ bài môi rồi bao lục quân sai tập bay bằng sáp dù một chôn cũng ở chỗ được cầu môi dù một chôn này tư bằng đồng này tư bằng cả thay máy nữa để ngược thay máy nữa cũng ở miền nam này cả tên nhiều bài cái đạp trắng hơi ngược bạch trắng phải quần anh nói chuyện nhiều bài phải quần một hai đại lấy còn có bông đẹp đào nữa còn có bông đẹp đào ốp tiền ở sâu chỗ sâu sâu giờ có đó có bàn tay đăng thang nông sâu giờ có này khá chỗ đập mấy trong như chuyện niêm đập mấy ruốc có bàn tay tập chặt kịp xây nữa lúc đang sàn đá ai trong cuộc thảo cá thì mà đăng đèn nó gì bài nhạc thì không phát kiến của nhưng mà đạt bằng đường phát kiến bên này còn tha về làm mình bảo ổn là chỉ so cho cô thằng sọc thằng sọc nữa nữa cái lụi phe tạt nhom cái anh thấy chuỗi sọc rồi nâng chuỗi khăn rồi nâng đập bay rồi lôi bằng chỗ so cho cô phô hay rồi lôi chỗ của này phô cái còn là phải bằng mình mà học được bạn bạn tay miền miền smartphone so so cho cô khách bạn tâm lý prap សារព័ត៌មាននៅ Cambodia Daily ថាសសយូកនឹងត្រូវបង់ឲ្យគេសមាជិកម្នាក់ត្រូវបង់20,000រៀលហើយប្រធានដែលគេដាក់ឲ្យចូលសសយូកនឹងមន្ត្រីដែលគេដាក់ឲ្យចូលឬក៏ទៅកាន់សសយូកនឹងគឺចាប់ពី50,000ទៅហើយគេថាជាការស្ម័គ្រចិត្តតែមានការកំណត់20,000ទៅ50,000ឡើងទៅយ៉ាងតិចបាទដូច្នេះការចូលទៅធ្វើជាសមាជិកសសយូកូត្រូវតែបងលុយបាទបងលុយបាទសូមជួយបាទបាទរឿងបងលុយ20,000ហ្នឹងជាកតាបកិច្ចសមាជិកហើយក៏ប៉ុន្តែអាលុយធំធំហ្នឹងដែលជាអបអាក្រុងអបអាខណ្ឌអបអាស្រុកទៅជួយអបអារោងជួយគឺមិនមែន50,000ទេលោកមានជាលៀនទៅវិញណាបាទកម្មវិធីធំធំពួកហ្នឹងជួយជាលៀនដល់កម្មវិធីសង្គ្រាមគេនឹងគេទៅតាមកំណត់ថាសោចស្រុកណាស្រុករលួយបានដាក់បានលៀនស្រុកណារកបានដាក់2លៀនដាក់5លៀនដាក់10លៀនតាមទំហំនៃការពុករលួយរបស់តែគេឲ្យទៅកាន់អំណាចនឹងបាទបាទអរគុណច្រើន